Sam 31. Pathian a muanna thumna. David la. Toupa aw, nangmah ah ka ginna ka koih zel a, cikmah chiangin zahlakin hon omsak kenla, na diktatna ziakin hon humbitin, kei lam ah na bil hon doh inla, hon humbit mengin, kei adingin suangpi kiptak, hon hotdamna dingin bitna in hong hi in. Nang ka suangpi leh ka kulhpi na hi a, huaiziakin na min ziakin hon pi in, hon kai in. Ka awkna dia a guk a, a len phah lak uah hon kaikhia in. Ka insang na hi ngal a, na khut ah ka kha ka hon kemsak hi. Toupa thutak Pathian, nang na hon tanta hi. Thil bang peuh ginalou peuh ngaihtuahte ka hua a, ken bel Toupa ka muang ahi. Na zahngaihna ziakin nuamin ka kipak ding a, ka mangbatna na mu gige hi. Ka hinna a mangbat laiin na thei gige hi. Hon dou mi khut ah na hon khum kei a, ka khe mun awngthawl ah na nga zota hi. Toupa aw, ka tungah zahngai in, mangbangin ka om ngal a, lungkhamna ziakin ka mit ahi, ka hinna leh ka pumpi nangawn a se huaihuai hi. Ka damsung lungkhamna in a mangbang ta ngei a, ka kumte thumna in a bei ta hi. Ka thulimlouhna ziakin ka tha a zaw a, ka guhte leng a se gawp hi. Hon doute ziakin ka min a hong se ta a, ahi, ka vengte lakah nakpiin a se ta hi. Ka meltheihte adingin leng kihtakhuaipi ka hita hi. Kholak a hon muten a hon taisan ta ngal ua, misi mangngilh bang ngei un mangngilhin ka om a, bel kitam bang lel ka hita hi. Mi tampi hon hekna ka za ngal a, kilchih ah mulkimna a om hi. Kei kalh a a kisamkhawm lai un, ka hinna hon laksak a tum uhi. Himahleh Toupa aw, ka hon muang a, ka Pathian na hi ka chi hi. Ka hunte na khut ah a om a, hon doute khut akipan leh hon simmohte lak ah hon humbitin. Na mel in na sikha hon sunvak hi. Na zahngaihna ziakin hon hondam in. Toupa aw, zahlakin hon omsak ken, ka hon sam ngal a, migilou salou zahlakin om uhen. Sheol ah dai dindenin om uhen, mukzuau thei pau theilouin om uhen. Huaiten kisathei leh musit kawmin, pau taltakin mi diktatte a gense zel uhi. Na hoihna nangmah laudan siamte adinga na kholkhawm thupi na tel e. Mihing takte mitmuh a muanna koihte adinga na hihsak pentak, amau mihing omna lakah na humbitna na mitmuh in na sel gu dia. Lei sel hatna lakah bukta ah na koih gu ding hi. Toupa phatin om hen, a chitdan lamdang tak khopi kiptak ah a hon musak ngal a. Kei lah hamhaihin na mitmuh apan paihmangin ka omta, ka na chi maimah hi. Himahleh ka hon sap a, hehpihna ka hon ngetna awte na na za hi. A mi siangthou tengteng aw, Toupa it un. Toupa mi ginom a humbit a, kisathei taka gamta nakpi takin a thuk zel hi. Toupa lamen tengteng aw, hat takin om unla, na lungtang uh hangsan un. Na lungtang uh hangsak un.